Zikir rahasio atau zikir sir, kalimahnya Allah, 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 Allah. Jadi nan Allah tun wallahu sirri wa ana sirruh. Allah rahasio aku rahasionya Allah. Jadi zikir siri ko atau zikir rahasio Allah, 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 Allah. Di seluruh denyut jantung awak ko Allah, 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 Allah. Atau zikir siri Allah, Allah. Aduh Allah ko tiba di kapalo namanya nafsun natiqah, maku berzikir kapalo ko Allah, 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 Allah. Aduh namo zikir di anggota tujuah, makonyo baca kalimah Allah, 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 Allah. Ala zikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Kalau la tenang hati awak, la sajua kiro-kiro, di situ tumbuhnya khusyuk di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau hati kau nak amuh tenang menyembah Allah Ta'ala, kau nak bisa khusyuk dah. Karena pemikiran awakku bercabang-cabang. Sedangkan pintu hati kau cieknya. Kalau dihadapkan kepadunan satu, lenyap kepadunan banyak. Kalau dihadapkan kepadunan banyak, maka hilang pandangan kepadunan satu. Jadi awak lah mengecek Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang maha besar, Allah yang maha besar. Kalau yang maha besar ku Allah, lain daripada Allah, semuanya kecil. Tapi kalau nang kecil ku dipanganawa, namuh lo talampu nagadang kode nang ketek. Kanu ketek ku dipanganawa. Suatu contoh, mana gadang tunggak macu kuah daripada tujuan mo. Kan gadang tunggak macu, jauh gadangnya tunggak macu tu daripada tujuan kan ya. Tapi kalau tujuan kau letak di ambang mato, hilang tunggak macu apa tidak? Manga tunggak macu jo surau-surau kau gadang hilang. Jadi walaupun ketek, tapi di pangana letaknya namu hilang gadang. Jadi kalau pangana wak selalu dunia itu Allah Subhanahu wa ta'ala tu namu hilang dewa dalam pandangan. Namu hilang karena pangana wako dunia ku diambang pemikiran awak. Itu maka hati tunai nyokana mana nadake juinyo. Kalau dake awak rasonyo jo alam, mangkuati awak ko namoh menuhankan alam. Tapi kok taraso dake kita dengan Allah, mangko kusuk lawajo Allah tu di dalam beribadah. Jadi maaf menolong kita supaya kusuk, kita berzikir kepada Allah. Adapun zikir itu terbagi kepada empat perkara. Yang pertama zikir jahri, yang kedua zikir sirri, yang ketiga zikir mansuri, yang keempat zikir qalbi. Yang pertama zikir jahri, kalimahnya la ilaha illallah. Jadi kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Selalu berzikir kita la ilaha illallah, tu namanya zikir jahri, zikir baca leh-jaleh. Kalimahnya la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang disembah dengan sabananya melainkan Allah.
la tubuh nan kasa ilaha roh tamais atau sumangai ila tubuh nan alui Allahu sifat Tuhan sifat berdiri dia tezat la dengan ilaha kalimah nabi illa dengan Allahu kalimah isbat nabi indah isbat tatap iyo mana indah la dengan ilaha tubuh nan kasa joroh tamais atau sumangai tuna dinapian manggeliam tado indah mana diisbatkan illa dengan Allahu illa tubuh nan alui Allahu sifat Tuhan sifat berdiri dia tezat atau nan diisbatkan atau nan diiokan ma'angua tanduyo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jaleh zikirnya itu namanya zikir jahri kalimahnya la ilaha illallah itulah kalimah memfaedakan si kapie jonan indah kapie itu kalimah jo itulah kalimah menegakkan payung paji Rasulullah waktu berperang melawan orang kafir. Kalaulah mulai lama-lama tanggung orang Islam risau-risau langsung Nabi membaca la ilaha illallah maka bangkit semangat jihad para sahabat melawan orang kafir mati menang hidup menang mati bahan menangnya mati syahid langsung masuk ke dalam surga hidup menang bahan menangnya dapat harta rampasan bawa pulang. Jadi kalau berjuang di jalan Allah kau hidup menang mati menang. Jawatu menggempur semangat sahabat la ilaha illallah. Dalam kitab Muftiul Khalaik Allah berfirman la ilaha illallah usni wa man dakhalahu aminum min azabi. La ilaha illallah benteng aku siapa yang masuk ke dalam benteng aku maka aman daripada azab aku. Jadi banyak kala zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tu kalimah nan tidak syirik mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu namanya zikir jahri. Kemudian zikir sirri, zikir rahasio atau zikir sir, kalimahnya Allah, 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 Allah. Jadi dan Allah tun wallahu sirri wa ana sirruh. Allah rahasio aku rahasionya Allah. Jadi zikir siri kau atau zikir rahasio Allah, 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 Allah di seluruh denyut jantung awakku Allah, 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 Allah atau zikir siri Allah, Allah. Aduh Allah ku tiba di kepala namanya nafsun natiqah maku berzikir ke kepala Allah, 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 Allah. Ada nama zikir di anggota dan tujuah makanya baca kalimah Allah, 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 Allah. Jadi berzikir zikir siri artinya zikir rahasia. Kemudian yang ketiga zikir mansuri. Nan mansuri ku tidak berbeda zat dengan sifat. Zikirnya Allah, Allah atau Allah, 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 Allah,
Allah, hu Allah, hu zat Allah nan gaib, indak merupu, indak matapan. Allahu namo daripada zat sifat Allah nam berdiri di zat Allah. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah, atau Allahu, Allahu, Allahu. Aku namanya zikir mansuri. Tu nak kape. Kemudian tu nak ketiga, nan kape zikir qalbi. Terletak di dalam hati. Zikirnya adalah hu, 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 hu. Ibaratkan anguk keluar ke dalam, keluar meliputi sekali alam, ke dalam memenuhi sekali rugo. Zikirnya adalah nak keluar dari hati, hu, hu, hu. Kadang-kadang orang sedang lalu tu amambui kalimah zikir tu, hu, hu, hu. Sedang lalu ada dengar ada wakaru hu, hu, hu. Pokok isi anggo keluar tu kalimahnya hu, hu, hu. Aku adalah zikir qalbi. Jadi hati ko lah taraso anggo keluar ke dalam ko dengan hu, hu. Nah, jadi apa itu bagian zikir boleh dibaca dewa di mana ketujuh diurui pun jadi jua. Iko adalah semakin basah lidah awak menyambut nama Allah, hati awak ingat kepada Allah, semakin terasa daki awak jo Allah subhanahu wa ta'ala. Nak Allah tu daki jo awaknya, tapi kadang-kadang awak saya tak merasa daki. Dan Allah kau nak dua cara jawab, nak dua pisah. Tapi kadang-kadang kalau nak acok awak menyebut nama Allah, nak acok hati awak mengana Allah, awak sendiri merasuan jarak jo Allah. Padahal Allah tu nak jarak. Di mana Allah kau berjarak? Zat pada Allah rahsia pada kita, sifat pada Allah nyawa ada kita. Lain nyawa je kita, ajo kita je sifat Allah Taala tu ternyata. Tapi dekan wati nak mengana Allah lain, lidah lah jarang menyebut nama Allah, marasurang gang awak jo Allah Ta'ala. Jadi semakin acuk awak mengananya, taraso daki awak jo Allah Ta'ala. Sehingga mengasajo kita bergerak, tak bisa do kalau nak dengan izin Allah Ta'ala. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya kecuali dengan Allah. Dua-dua kau nak kata lo kau nak kalau nak izin Allah. Maliye nak bisa kalau nak jabatan Allah. Mandangan nak bisa kalau nak sama Allah. Maka tu nak bisa kalau nak dengan kalam Allah. Jadi seluruhnya Allah nak punya sifat. Dan awak ada awak cieknya. Atu doso. Kayu dah. Aku doso ya awak nak punya. Tapi seluruh nama kuasa adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita di dalam berzikir kolah pembahagiannya ada zikir jari, ada zikir siri, ada zikir mansuri, ada zikir qalbi. Ada awak disiko karajualah. Kau dibuat saratui. Dibuat dulu saratui. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Masuk lo saratui. Allah, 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 Allah. Tambah lo saratui. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Tambah lo jelai saratui. Hu. Merasukan kita dengan zat Allah yang gaib. Itu zikirnya hu. Adi baca anak awak tetap mengana Allah. Itu dalam kita berzikir. Jadi tiga dewa mengarajokan lain. Ko malado dewa. Kemudian memang kalau kita lihat hidup kita di atas dunia ko ndak ubahnya ibarat batang padi. Padi mulai ditanam, nyo ndak mau tahu di mana bagi tumbuhan. Dan pokoknya mencingwak kate.
Setelah padi ko babuah, makola boleh tunduk ke bawah padi dan boleh. Tapi nak padi ampo manci muak jo katanya. Jadi awak semakin tua semakin tak takana diri, berarti padi awak padi ampo. Kalau padi kompone semakin banyak isi padi, semakin menunduknya ke bawah. Nanti cari orang yuk padi boneh kau. Disabi, diangin, masukkan dalam karuang, itu nam padi nak menjadi bareh dan itu lu bareh nak dimasak. Tapi kalau pada mau padi ampo, tas isiah wakat orang memasukkan ke dalam karuang, kini diletakkan di tengah sawah, kan orang balik pai ke sawah, diambil korek api, dibakar padi ampo. La jaleh tuan nama wa, tuan tu pulau nama bakar wa. Ko para saya kalau dapat menjadi padi ampo. Nak mau tahu diri. Tapi kalau padi boneh setelah berisinya menunduk, tarasu di inyo wasu tanah kabake tumbuh, wasu awak ndak kabisai duit do. Kalau ndak ada bake tumbuh wak banamu tanah, mana kuonyo ke tanah ko. Jadi awak ndak bisa lui duit do tanpa dijadikan de Allah Subhanahu wa taala. Tunduk kita kepada Allah, samparono sujud wak kepada Allah. Kone menjadi padi boneh. Kemudian baitu pulau nasib palapah mangga. Waktu yo talatak di atas karabie, apalagi angin kancang, inyo yo bana nak tahu dek diri. Raun ilia mudia di atas wawang. Baa lah orang di bawahnya nak mau tahu. Kok matilah, kok kai duit lah nawe tetap. Ilia mudia jo barangi di atas wawang. Kirwela tambah lama anan tubuh dan hijau kola mulai mengunyang. Munyang kola mulai coklat. Lah coklat dek diri anunya tahu lain. Inyo masih ilia mudia jo. Malala jo. Dak tahu dek diri dak panas sujui katuan Allah. Kirweta lampu kuai ilia mudia. Jatuh palapah mangga. Jatuh tibu di bumi. Indah adona malah biasa genek juo dek manusia. Contoh tibo dek suluahnya sisiak. Sudah disisiak di kumpulan di bawah, dibakar membuat sampare. Kemudian mangganya dipotong-potong. Sudah dipotong, dicucukkan ke dalam api unggun. Ada membuat lambang gede orang. Anak tinggal dek mangga kulai, tinggal buat je lah. Iyo tak? Jadi kalau nak tahu awak de diri, melewaju ikin kamari, tidak buat tunduk kepada Allah, menjadi abu awak kesudahnya. Abunya masuk ke dalam neraka, awak menjadi kayu. Coba bayangkan. Jadi awak baanya, iyo bakecek tadi, caliatlah ayah. Al ilmu kalma, ilmu itu seperti air, air tu mengalir ke tampe naradah. Awak iyo barada hati duit deteh dunia kau. Apalagi kita kini lama suak bulan maulud. Awak samantali maulud lo di pesantren kau. Maulud kau sangat gadang pahalonya. Lihat dalam kitab Awasi Sarwani Asia Tuhfatul Muhtad oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, kitab Qusarah yaitunya Minhatul Talibin oleh Imam Nawawi. Di sini diterangkan, inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif, summa lailatul qadri, summa lailatul jum'ah, summa lailatul isra.
sesungguhnya seafdal malam adalah malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malam Lailatul Qadar, kemudian malam Jumat, kemudian malam Isra. Bagaimana mulia lo malam Lailatul Qadar daripada mulia lo malam kelahiran Nabi daripada malam Lailatul Qadar. Ikut pernah dijawab oleh Abuya Imam As-Said Al-Habib Muhammad Ibnu Alawi Al-Maliki. Itu dalam kitabnya Nasalamu Al-Mawahib Al-Lebuniyah. Di situ diterangkan ada 3 kelebihannya. Kalau malam Lailatul Qadar nan pertama turunnya para malaikat. Kalau malam kelahiran Nabi Muhammad dilahirkan ke dunia. Itu yang pertama. Yang kedua, malam Lailatul Qadar itu anugerah Allah kepada Nabi Muhammad. Anak kini malam oleh Nabi kau orang dianugerah itu mana lahir. Mengerti? Yang ketiga, malam Lailatul Qadar itu khusus untuk umat Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad lahir untuk seluruh isi alam kau. Jadi lebih mulia lain kelahiran Nabi daripada malam Lailatul Qadar. Nah, sehingga kemuliaan malam Nabi itulah mangko dapat namanya hari besar. Ada Idul Fitri, ada Idul Adha, ada bulan Rajab. Dekano Nabi ko lahir. Kalau dah lahir Nabi dah ada hari-hari besar Islam gora. Jadi yang paling besar adalah Maulid Syarif, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu malamnya. Jadi kalau kita lihat ibu bapak rahimakumullah, lah semaraknya orang menyanjung-nyanjung Rasulullah, menyanjung-nyanjung Nabi Muhammad, lah banyak membaca hikayah-hikayah. Karena Nabi itu alhamdulillahillazi sarrafal anama bisahibil maqamil a'la. Memang diletakkan Nabi Muhammad itu di Allah, yaitu makam yang tertinggi. Itu beliau Rasulullah. Jadi ibu bapak rahimakumullah, bertambah kita memperingati hari kelahiran Nabi, itu bertambah terasa dakwah kecintaan kita kepada Nabi, dan Allah tu semakin sayang kepada kita. Allah tu cinta kepada kita. Jadi dia di dalam mengaji, hidup nak dipakai, mati nak ditompang. Di situ kita merasakan diri kita. Rasakan jo Allah Ta'ala aku nak berjarak wadah. Dima awak duduk di sini Allah, tapi bukan nan duduk ko Allah. Dima awak nan tagak di situ Allah, tapi bukan nan tagak ko Allah. Dan Allah ko meliputi sekali alam, memenuhi sekali runggo, dake dan bersentuh jauh dan antara. Kemana saja kita pergi, di sini ada Allah. Di mana nantara situ Allah, tapi bukan nantara itu bernama Allah. Di mana kalam situ Allah, tapi bukan nang kalam itu Allah. Jadi kalau pengamalan seperti itu, ada seorang murid yang sangat disayangi dek guru. Sehingga dek sayang guru kada ke murid kau, murid nalai lah mulai riati. Bamang ko buya sayang kana seorang ko aja. Kada ke awak jauh-jauh aja pangananya. Pina soya na seorang ku yo mana sayangnya. Maakolah kau. Iri hati kawan lain. Tahu buya wasu kawan lain iri. Nyuagia ayam jantan si kuo seorang. Nyuagia pisau tajam cie seorang. Enak tolong kalian mailah dabiah ayam kau jangan nampak di lain setengah jam balik. Dabiah ayam kau jangan nampak di lain. Pailah membawa ayam lari. Adona masuk dalam kamar mandi. Cale orang ado injahnya ayam kau ipaci kepala sop mati. Adona nampai kalam para orang. Cale kiri kanan. Adona nampak orang no. Tahu mati.
Akhirnya setengah jam mambo ayam mati muri ko sadonyo, kecuali muri nan disayangi buyaga. Muri nan disayangi buyaga tetap jo membawa ayam induk balik ke lokal. Tiba di lokal, mana nak lah bernabi ayam tu Allah adonak ni nak menabi ayam menunjuklah murid na disayangi buya ambo buya moko ayam induk baru na jadi merabiah baku nak merabiah nak karena buya bapasang tadi dah biarlah ayam ko tapi jada dona menampak lambu cuba masuk ke WC nampak jo Allah dia bau di situ lapai mo ka para orang nampak jo dia Allah lah mahendok mo kada kalam ada Allah nampak jo lah nadu orang di sinalai dan Allah do jo baru jadi dia nampak tarui dia Allah tu mangkoda jadi mo manabi ayam ka kece buya oena dek karena tangkah tulah tauhid engkau mangko bala biasa yang buya kana ke engkau daripada na lain-lain kau manangih murid na lain kau manangih buya kota katu caro tauhid kawan kami na seorang kau kami lah ikhlas lo dialah bala biasa yang buya kana ke inyo sabalung ko kami lu tahu le buya mama ko sayang buya kainyo daripada kami kami riati kiro itulah kelebihan beliau tauhidnya kepada Allah di mana saja nyo barado nyo hadir jo Allah tu aku kelebihan murid na seorang jadi dah jadi nyo dah biah ayam gerah kena pesan buya itu dah biarlah ayam kau jangan nampak di lain sampai ke mana biah tarasuju de Allah memandang laimah doa tapi dan Allah dah bisa dia doa dah akan sudah ni ba ayam duitnya bawa balik ke sekolah. Jadi di awak nampaknya kalau nang guru dan arif nalai we arif billah nyo tarasolo de murid ko di malu nan tahu murid ko jo Allah tarasolo dia tapi kalau memang arif billah ko nak do dalam diri dah ama ko lapeh jo seluruhnya sabok cangkok batin ko ibu bapa lebih kuat hubungannya daripada zahir ko zahir bersentuh kulit dulunya makodake tapi kalau hati kau batin tak perlu bersentuh nada contoh kita jo anak kita anak mengataau dengan tahu orang baraja aja kita jauh hego tapi kalau dia hati rasuadir jo anak ko disikonya kok jo tubuh la barakali pe mengko ka basobok jo awak ai ko lah pandangan batin lebih kuat daripada pandangan zahir nam batin ko kalau basobok dengan nam batin lebih nyatu daripada na nyatu jadi Allah tu batin tidak bisa kita merasukan jo Allah dah kalau nak dipandang dengan matu batin nam batu batin ko adalah matu dan bermakrifat kepada Allah subhanahu wa ta'ala aji ko de kita jadi ikulah nak kita amalkan setiap hari nam pertama sekali iyo ba ibadah hawa karajoskan sumayang 5 waktu kuado kesempatan membuat sunai karajokan solat sunat di awak sabuk untuk mendekati diri kepada Allah jonan sunat kau kalau jona wajib na wajib ko mangarajuan perintah kalau mendekati jo Allah bukan jona wajib tapi jonan sunat innama yatakarabul abdu bin nawafil beramfir diri budak itu dengan dan sunat sunat jadi kalau nak nakik kita jo Allah banyak kerajuan sunai kok puasa sunai kok sumbayang sunat banyak-banyak dan sunat di kerajuan itu cara mendakik diri kepada Allah kalau nak wajib kau iko mengarajuan perintah kanya kau tidak untuk mendakik diri dah kalau mendakik diri jonan sunat banyak nalain dan dikarajukan dewa seluruhnya menjadi ibadah dengan catatan tubuh nan kasako sabananya we bazikir ke Allah
karena ndak terjadi kalam deinyo berwakillah kepada lidah, bawakil lumang puri-puri kepada lidah, berwakil talingo kepada lidah, berwakil rambut kepada lidah. Walaupun lidah nama baca zikirullah, tapi seluruh tubuh kula berwakil kepada lidah. Kalau memang dari lubuk hati dan dalam batu-batu kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dilihat dunia ko tambah tua tambah rancak, naida ado di zaman dahulu, ado kini. HP ni ado dulu, kini ado. Dulu HP sekadar babuni je. Kini di Makkah orang bisa dicaliak di siko. Namanya video call. Saat dilihat, coba bayangkan, batali ndak, sagalu ndak, orang tadi madimah bisa dilihat tu kecanggihan teknologi. Dunia aku mulai semakin lama semakin tua, tapi bantuannya semakin lama semakin rancak. Jo Nabi jo waktu Isra lah bungkuk umur duya. Masuk de Nabi orang tua nalah membungkuk. Batanyo Nabi ke malaikat Jibril. Si orang tua bungkuk koko ya Jibril. Tu nanu muaduya namo Muhammad. Kok mati orang tua ko? Kiamat dunia ni. Sama so Nabi lah pieta cahkan yang nyokalan tai dek tuwonya. Baagati kini. Tulang dalam ruang ICU kena gaya kena. Tapi semakin lama semakin rancak. Kuna duya. Jadi awak kalau semakin lama semakin menjadi, akulah menjadi duya awak namanya. Umur duya. Kalau nak bantu duya apa? Kau nambah sobok dek Nabi orang padusi membuka aurat. Sarawak pendek, baju nak balangan, pakai galang karoncong, amai bau Nabi alumni ya Muhammad, mari Muhammad. Nabi nak pegang dah. Matanya Nabi ke Jibril, siapa Jibril? Atu nak dikecekkan dunia. Kalau na orang tua tadi umur duya, kalau na niko dunia. Jadi dunia ko lambangnya perempuan yang suka mencaliakkan auratnya. Ko na lambang dunia. Sedangkan dunia ko kece Nabi hubbud dunia raksu kulli khati'ah. Cinta kepada dunia kapalu sagalo jahe. Mencintoi dunia yo kapalu jahe, apalagi dunia tu badah. Ibaratnya apa? Orang padusi dan suku mempacogokkan auratnya. Tuna dunia. Sehingga Nabi mengecek dunia ku berbahaya. Ad-dunia jaipatun. Dunia ini adalah bangkai. Wa man aradaha falyasbir ala mukhalatatil kalam. Dunia ini adalah bangkai. Siapa yang ingin dunia, maka sabarlah dia bergaul dengan seekor anjing. Nang kue ke bangkai ko sia. Tuan jiangnya nak. Jadi kalau nak duya jo panganawa, sabar jo lawak bergaul dengan anjing. Sabuk dunia ko bangkai. Takah tu mana Nabi menyambut dunia. Saigo Sayyidina Ali nyotalak tiga dunia. Ya dunia, ghurri bi ghairi faqat talaqtuki salasan. Wahai dunia, dayalah selain aku, engkaulah botalak tiguan. Dah bisa rujuk lah. Lamun talak tiguan, kok kaman dayo lah selain apa? Jangan boleh. Sebab kita lah talak tigo. Di talak tigo ne dunia kode Sayyidina Ali. Tu mangko bangala beliau Imamuz Zahidin, imam yang zuhud. Tu Sayyidina Ali. Jadi awak datang duya aku mimpi duya. Jangan sampai awak di etong dek dunia. Awak yo datang duya
pija sampai awak dimpi de dunia ko babayu mangko halal nan haram karena dek mencintai dunia. Mangko terjadi nak punya orang tu dapat jo dia awak karena mencintai dunia. Kalau terjadi korupsi, kolisi dan nepotisme itu karena mencintai dunia. Kalau pangkai mencintai dunia, kola kapalo sagalonya haram halal santuang tarli. Aku pangkai kalau lah cinta kepada dunia. Jadi kalau di awak adalah ad-dunia darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia kau hanya sampai beramal, sedangkan akhirat menerima pembalasan. Awak kena coba ibadah dan dunia. Jadi arok kini pembalasannya nanti di hari kiamat. Di hari kiamat. Jadi di awak tun mangko baguru kita. Tu mangko mengaji awak diikui menjunjung tita Allah, tita Rasul dan tita guru, menjauhi taga Allah, taga Rasul dan taga guru, itu dan sampurna Islam. Tu nampurna Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Jadi di dalam Islam ko memang diajarkan puluh adab. Diajarkan adat istiadat atau ilmu adab, kembali kepada ilmu tasawuf, itu diajarkan di Islam. Kalau dapat tasawuf awak insya Allah lah salamai hati awak daripada dosa-dosa batin. Dosa batin ko berbahaya, bukan main. Betul tak? Syekh Fadal bamunya murid, banyak muridnya ribuan, tapi dan seorang ko iyo gak balabiah daripada orang lain muridna seorang ko sampai nyo ka baca ramah di musaji damam-damam tanggung orang siang cegah malam tu dek murid sefadal ko tibo murid baru tua alu di nyo nalai tayanglah tak sefadal. Jadi suatu kali peristiwa murid ko sakit, kira sakit sesuai pulau sakit juaja, meninggal murid kau. Meninggal murid menangi umat banyak kau. Sebab murid kau meninggal, ida umatnya menangi Joseph Fatal satu lor menangi. Saya ngode cinta Sefadal karena kayak murid kau, bazikirnya di kubur murid kau 3 malam. Yang biasa guru meninggal murid bazikir, ikut murid meninggal guru bazikir. Tu kalau biar murid na seorang pas malam nan ketiga sedang bazikir, tak kalau sefadal di kubur murid ka sedang tak kalau mimpi basobok murid ko di dalam neraka jahanam. Menangis sefadal ka enak betul di neraka, tapi engkau alim, ilmu engkau banyak, engkau disukui umat, batu engkau tinggal kau di neraka jahanam. Memang ikut pantas untuk ambo buya, mengikut pantas karena dua dosi pai hati yang boleh nak tahu manusia, yaitu ujub takabur ria. Kira penyakit hati itu menghabiskan ibadat dan dikarajuan tu. Alami ibadat tentu neraka tempat awal kan ya. Bayangkanlah ujub takabur ria, nak dipuji orang takabur ko nak do nak tegi di pada pucuk, nak do nak gadang di pada bandiang wadena sianu memang masa bui ke orang pi di diri taraso aku dapat penyakit nak takapa ikut putui segala ibadat dia. Kalau orang berilmu tasawuf tu kelebihannya berasia hatinya daripada hal yang demikian. Anak diujubkan Allah Ta'ala anak punya, anak ditakaburkan, bakat tu sekali mai tak pandai awak dah kalau nak dengan kalam Allah Ta'ala, mencaliak tak bisa awak dah kalau nak basar Allah Ta'ala. Anak kena setiap di dunia kau ria nak dipuji orang, kadang dipuji awak nak kami balasia malawak nak orang kira. Kau kalau tak ada orang tu berhenti semayang lain, orang nak mencaliak tak ada. Aku ria nak mereka.
Kalau nampak orang banyak rajin sembahyang, apalagi calon mentua dulu di sini. Yo badalu ya Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fisik dah. Calon mentua di belakang. Dah do pakai sembahyang sunai, ayo je nama buat seorang. Allahu Akbar. Ada dua orang lain, alamanya Allahu Akbar. Atulah muna kalau dia sudah ia kena bunuh ya kena tain dua rakaat lain bila nak salah saya kalau orang tak ada tapi kalau orang banyak tunduk Allahu Akbar. Calon mentua agak ikut wajah sudah penantu caliat bantu ayah yubana mantap Allahu Akbar aja sudah. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi tagak lo Allahu Akbar. Sumbayang je baru aja lah setengah jam menunggu aja baru kok tapi kalau orang dah ada lain Allah ia benar malah peh ya lah anak tangan nasi kota apa kencol lo kepala saya deh iyakah nak iyakah nastain ini dah Allah itulah mau juga lagi dua dah kain Allah akan sudah ada duduk aja lah ada sampai sembahyang sudah itu jadi nantakai kok ria kau dapat penyakit nantakai kau habis segala amal diinya jadi dia awak kau au be ko ilmu tasawuf ia mengaji tasawuf itu mangko di pesantren ada namanya kitab tauhid, ada namanya kitab fiqih, ada namanya kitab tasawuf. Gunanya apa? Supaya awak lapih daripada salah tubuh nakasa, lapih daripada salah akidah, lapih daripada salah karajuati. Jadi kalau pondok salafiyah tu bakaji sadoe sehingga ulama nan jadi dari itu batu-batu ulama yang berilmu fikih mazhab Imam Syafi'i, yang berilmu tauhid yaitunya Hasan As'ari, baitu juone berilmu tasawuf Imam Al-Ghazali. Jadi setelah menjadi ulama memang tak diragukan syariatnya, tidak diragukan akidahnya, tidak diragukan kebersihan jiwanya. Aku gunanya dewa mako dikaji. Dan awak tidak memondok, aku mako diulang-ulangan hari kami mengaji kamari. Kabarana lah habis waktu awak. Awak di siko-siko je mah. Cik lai setiap hari ko kamanga awak. Paling-paling ko di rumah menonton TV ya. Sudah tu ku dulu tetangga bermain ke rumah awak, unda awak bermain mau tahu tak naidak baju dul. Akan sudah ni banyak otak banyak sase, banyak otak banyak doso. Anda do nak disabui orang lagi pakai CLE. Kaitu kan sudah ni. Ala bihelo ditukar mandanga kaji, diulang-ulang kaji, pasal jalan dek batapua, apa kaji dek baulang. Kalau lah diulang jo kaji tu tutuang, dibaca tigo ko dapet cie, dibawa pulang, adirangkuah kadado diamalkan. Tanak nasi uok lado la masak mako dimakan. Danga kaji rangkuah kadado, tibo didado mako kita amalkan. Sebab Nabi mengecean orang yang paling tinggi derajatnya orang yaitunya al-muallimu wal muta'allimu, guru dan murid, orang menuntut ilmu, orang yang mengajarkan ilmu. Itulah derajatnya nanti tinggi, gantinya mati syahid. Awak tak mungkin berperang lain sianan di keparangi dia awak berperang melawan si kapia ko siang. Oh mengecek jihad kini kau itu cari tu je tu kama jihad kadang ke orang Islam na di Islaman tu nak jihad na buat dah na jihad ku orang kafir na di Islaman. Jadi apa ganti parang ko lain gantinya menuntut ilmu. Sehingga dalam kitab Abi Jamrah diterangkan dek Nabi man salaka tariqan yatlubu bi ilman sahalallahu tariqan ila jannah. Barang siapa mencari jalan untuk menuntut ilmu, Allah mudahkan jalan ke surga.
Jadi gunoe dia awak mencari kaji kau supaya murah jalan kasargo. Kau murah jalan kasargo, mati awak dalam mencari kaji. Tu mati awak mati syahid. Mati syahid kau kadimandian jadi, kau kadikapani jadi, kau disumayangkan jadi. Kalau kaidah ba'a bantu matinya amasu ajalah kadang aku buat takatun. Insya Allah sargo. Tu mati syahid. Jadi ganti baparangku adalah mencari kaji menuntut ilmu. Itu gantinya. Wa wa'ala ulama menuntut ilmu julai dan ilmu ko nak panah bina. Masuk kadang-kadang dan nabinya. Kalau dan ilmu dak panabi. Ibarat bah Sidratil Muntaha batangnya gadang. 70 tahun kudo kancang mangaliliangan dak takaliliang batangnya dah. Daunnya laweh tapi ringan, ibaratkan talingo gajah. Buahnya ngeneknya tapi barik bagaikan anak timbangan. Aisyah 70 tahun kudo kancang mengaliliangkan batangnya dak takaliliangan. Aisyah 70 tahun awak mengaji rajin ke 70 tahun aja alung kata tu kaji ko dapat dewak sadonya. Nan daunnya laweh bagaikan talingo gajah, walaupun laweh tapi ringan, mencari kaji ko sana. Walaupun laweh, walaupun banyak tapi sanang. Tapi sayangnya buahnya hanya ngenek tapi barik bagaikan anak timbangan. Aisyah mengamalkan kaji ko nampak yang sulit. Barik ibaratkan anak timbangan. Itu isinya. 70 tahun rajin mencari kaji, alu kata tu dapat kaji lah. Daunnya ringan takah talingo gajah, mencari kaji koyo ringannya. Tapi buahnya barik bagaikan anak timbangan, mengamal kaji koyo sulit walaupun sangat. Mencari kaji sana, mamang kaji dan paling payah. Jadi orang yang sempurna iman tu dapat kaji nyo amalkan. Dapat kaji nyo amalkan, dapat kaji nyo amalkan, dan mengamalkan kaji dan dapat itu berjanji Nabi man amila bima alima warasallahu ilman ma lam ya'lam. Siapa yang mengamalkan ilmu yang telah dia dapati, Allah wariskan kepadanya ilmu yang belum dia dapati. Jadi itu Allah mewariskan kepada ilmu dan alun awak dapi. Jadi oleh sebab itu dah kita nama sama ikulah gunung kita datang awak kemari badai awak dulu kau dapat ni solat maghrib mulai ni kau dah dapat dah paling kurang isah sudah kita beribadah maka kita mengaji sebab kalau mengaji jadi banyak ibadah tidak ubilih kaji ke banyak nama ibadah dah jangan tu dah ubilih pernah menjadi guru malaikat di lagi nak tujuh bara banyak ilmu agati pina sembahyang dador jadi umilih ku ilmu je di pangga anehnya nama ibadah dador inyo abba wastakbara wa kana minal kafirin nyo enggan sujui takabbu nyo nategi nyo termasuk orang kafir ku nak umilih. Jadi kalau orang hamba beriman kaji ado beramal nabah nah jadi itulah kaji awak zikir kuwa dua pe, zikir jari, zikir siri, zikir mansuri, zikir qalbi, zikir jari kalimahnya la ilaha illallah, zikir siri kalimahnya Allahu Allah, zikir mansuri kalimahnya hu Allah, zikir qalbi kalimahnya hu. Karjo kala dia awak mudah-mudahan hati awak menjadi tenang, jiwa awak menjadi sajwa. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.